Ya, selamat sore guys. Ya, di sore hari ini kolet sendiri nih. Barang di belakangku nih. Luar biasa, penuh lagi kapal KM Thalia yang menuju ke pare-pare nih. Luar biasa nah barang. Ya, banyak betul barang dan ada juga barang belum naik gitu nah. Nah, kau lihat barang penumpang tidak ada berhentinya datang dari luar. Kapal sudah mau jalan guys dan kapal sudah penuh. Kapal sudah penuh nah, kau lihat ini kapal. Penuh kapal, penuh guys. Banyak lagi penumpang yang mau ke pare-pare, mau bulan Natalan dan Tahun Baru guys. Nah, barang penumpang sampai di depan landor guys ini. Full kapal full. Ya, barang penumpang nih masih ada yang belum naik ini. Dan penumpang diperkirakan di atas 1.500. Nah, kalau penumpang 1.500 orang di atas guys.